Y ni el precioso marañón, por
ser la primera fruta. Esa no sí que me gusta verde amarillito. Y quiero platicar contigo, quiero platicar contigo debajo del cocotero, para que tú sepas, linda trigueña mía, cuánto te quiero. Para que tú sepas, linda trigueña mía, cuánto te quiero. Para que tú sepas, linda trigueña mía, cuánto te quiero. Para que tú sepas, linda trigueña mía, cuánto te quiero. Es un placer enorme estar aquí, tanto para Manuel como para mí, en esta ida tan bonita, ¿no? Cuatro mujeres cantadoras, cuatro peteneras, este 40 aniversario. Y sobre todo, marcar, ¿no?, también las distintas edades, los distintos estilos y la amplitud del flamenco. Que como no, este pueblo, con esta afición tan grande y con los artistas que ha dado tan enorme, pues sabe reconocer. Hemos comenzado haciendo un poquito por ida y vuelta. Habanera y guajira. Y vamos a continuar. Un aplauso para esta petenera guapísima, que es un lujazo poder contar con ella. Thank you.
cogiste el anillo de Lisboa, que no chame la ancha la puñalé. Los gitanillos de Lisboa, que nunca me dan ya la puñale. Ya li, ya li, ya li, ya anda conmigo, vente. Ya li, ya li, ya li, ya anda conmigo, vente. Que se arrastraron del pelo, pero que no, que tuvieron bastante. Y que se arrastraron, niña del pelo, pero que no, que tuvieron bastante. Y que se arrastraron como del pelo. Fondo de una mina, y se me apaga el torcandí, que se me apaga el torcandí. Y me han dicho los mineros que ya no puedo salir, que ya no puedo salir. Hay un lele y un lele y un lele y un lele, con la cara de mi niño me alumbraré, la cara de mi niño me alumbraré. Hay un lele y un lele y un lele, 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 la cara de mi niño me alumbraré, la cara de mi niño me alumbraré. Gracias.
Muchas gracias. Y vamos a seguir haciendo un poquillo del maestro Pepe Marchena para los aficionados marcheneros que haya por ahí. En Córdoba la encontré cuando en la feria de mayo las 30 mulas compré. Comentando la corría el acantorio pañero, sacando su batería, puso el rejón más certero que había puesto en la vía. Estamos a cogí Pedro el de Puente Genil y el niño sabio galorar. En la puerta al mercantil tomando una de pastora que trají calgarabía con él, bullí que no cesa, a la que contribuí a la gracia y soberanía de la mujer cordobesa. Y no se pueden figurar, el carteño lo conoce cuando fuimos a comprar yegua. En el rumor de las voces de la calle con goma, como remiero de hormigas las mujeres paseaban. Y en su pecho tú llevaban flores en lugar de espiga, entre mujeres y flores y pasaban. Los domadores por delante de nosotros, lo siento sobre los cuatro, los atalajes mejores, vaya coche, vaya tronco donde los caballos broncos mostraban todos sus bríos. Iban los cocheros roncos de tanto hablarle, de tanto hablarle al gentío. Y entre tanta animación, un grito de admiración alarmó a la gente seria cuando por la Concepción se dio subir de la feria el cuerpo más soberano, más gallardo, más serrano, que vieron del sol la luz sobre él, un potro jerezano del mejor hierro andaluz. Vaya mujer con hechura luciendo el traje campero, y al sonar las herraduras del caballo postinero, pues ya ves, si llevaría el potro con gallardía. Hasta el propio cañero tiró a su paso el sombrero, diciéndole una alegría, mezcla de gitana reina llegó, entre palmas y olé, espuela de oro los pies, y por corona y por peina un sombrero cordobés. Y al paso del alazán la gente se descubría, pues todo el mundo creía que llegó al gran capitán. El arma de Andalucía le dio dos vueltas al paseo, y el potro con el braceo no cabía en la ancha calle, y al compás del manoteo quebraba su lindo talle. Y aquella mujer preciosa, de hermosura tan completa, se iba meciendo orgullosa como en la mejor maceta se mece la mejor rosa. Hablé con ella, fue mía, puse en ella mi alegría, mi afán y mi pena, y hoy por su gusto daría más sangre calle en mi vena. Sé que no me pertenece, que no es de mi condición, pero ya no hay solución, el alma siempre obedece, y cuando manda el corazón.
muchísimas gracias. Estoy acordando de toda la gente buena que desde que hemos llegado nos están recibiendo y tratando entre algodones, el alcalde de la barriá y tantos otros amigos que estáis hoy aquí. Un poquito por seguirilla. La vieja salí, cómprame el vino, que es muy bueno el ubero. Hasta las trenzas caí en tu pelo. Me huele ni
De estar en un sitio como este, por el sitio en sí, por la gente, pues también por poder compartir cartel, ¿no? Con artistas que admiro y que quiero tanto, es un lujazo poder estar con las tres, con los guitarristas, con los concursantes que han estado antes, extraordinario, y para dejar paso a este pedazo de elenco, a estos pedazos de artistas. Voy a hacer un poquito por cantiña una cosilla, más alegría para acabar arriba. Y agradeceros el buen ratito que nos habéis hecho pasar. Espero que también lo hayáis disfrutado. Muy buenas noches. Atentos. Que yo no lo sé. Y dime lo que tienes, que tienes, que tienes. Ay, que yo no lo sé. La sal le dio al azúcar y si juntamos los sabores haremos una barquilla, navegaremos por los mares y hasta llegar y yo endulzaré la mitad y tú salarás la mía. Hola. Del revés, póngale un chulo. Será un señorito como un mani y francés. Me acomodo, vengo, si tú me miras.
bastante. Tengo que si tú me miras bastante, bastante tengo. Te voy a meter el filo cuando te vengas conmigo ahí. ¿A dónde te voy a llevar? A darte una fuertecita con la mano. Manuel Herrera. Muchísimas gracias. Y un aplauso, voy a pedir un aplauso para este pedazo de guitarrista, don Manuel Herrera, que para mí es un lujazo poder acompañar hoy. Muchísimas gracias. Guardientillo, entre mis manos, entre mis manos, niña, entre mis manos, vente a la luz, niña, vente temprano, soy del alumno, soy alonero y mi fandango más quiero.
viva Huelva. Ayer con Cari Montroca. Viva Huelva, viva Huelva. La calle Santa María, mi patrón San Sebastián, el muelle Artí. Bueno, bueno, bueno. Bien, acá está.